Nos ta contento atrobe cu studiantenan ta bolbe bay saca cara. Splica mi kico nos por spera e dianan cu ta bini, esta den luna di mei di bosnan. Bon bonochi, bon tardi, bon dia televidentesnan. Tico danki pa e espacio den nos TV dia diesinku y dieseis di mei proximo. Pasat ta bay tene su di tres edicion di Pasat Recruitment Days. Ami hunto cu diesnuebe miembro mas di Pasat ta trahando duro pa haci e edicion aki mesun exitoso cu esun di 2008. Manera hopi hende sa caba Pasat Recruitment Days ta un carrière beurs caminda studiante y profesionalnan Antiano y Rubiano por bini pa por drenta den contacto y haña sa kico ta tur e oportunidadnan di trabao cu tin na Antias y Aruba. Un punto importante ta pa mustra cu boso no ta ego trippers, sino boso ta trahando como un ekipo grandi. Juist, e ekipo ta hopi mas grandi cu e edicion ultimo. Nos a focus hopi den e seleccion di e comenseledennan pa nos tin studiantenan tanto di diferente studieachtergrond y tambe cu ta biba den diferente stad na Hulanda y asina nos por garantisa un bereik tanto nacional como divers pa loke ta e studieachtergrondnan tambe. Bo sabi cu un dje puntonan mas swak den un encuesta sali cu Antiano cu Arubiano tin dificultad pa traha hunto. Bo studiantenan ta probando cu e generacion nobo ta brecha e dificultad akinan y por traha hunto. Sigur, sigur. Naturalmente como jong, jongeren tambe bo ta mas open pa purba cierto cosnan nobo. Anto trahando hunto asina ki manera nos ta trahando tambe nos ta bin ripara kico ta e diferencianan, unda e e knelpuntonan ta sinta. Anto nos ta traha hunto riba dje, semper bai bai den evaluacion y reflexion naturalmente pa por drecha tur eseinan anto pa haci e samenwerking hopi mas miho. Anto esey ta logrando tambe. Esey ta eigenlijk e parti di mas great cu ami ta haña di nos commissie. Awor cu nos ta ban haci pasobra tin empresanan ta bini aki nan pero e bedrijfscultuur na Antillas ta cu Aruba ta ora bo solicita nan ta keda di ta laks. Ya esey ta bo por bisa ta forma parti gewoon di e cultura di e bedrijfsleven na Antillas y Aruba. Enton ta cu tempo bo ta purba drenta trece cambio. Den e promocionnan cu nos tabata tin bijvoorbeeld na Corsou di december te cu februari nos a bay den gesprek tambe cu diferente HR di e bedrijvennan anto intercambia di opinion. Laga nan sa tanto pa nos sa kico nan ta pensa anto tambe pa laga nan sa con nos ta pensa y kico nos como hobennan y potencial trahador di e empresa ta verwacht. Anto tambe den e profielboek e aña aki no solamente nos a duna e organisacionnan dos pagina gewoon libremente pa nan por publica un texto of un advertentie, pero tambe nos a duna feedback. Nos a stipula for adelanta cierto criterianan cu e contenido mester cumpli cune y asina no solamente e studiante por ser conoci cu e organisacion, pero tambe e sa mesora kico e por verwacht di e organisacion, cual ta importante pa nos cu ta aki-na-nan. Dus e tabata un feedback proces te ora nos por a yega na un texto cu por a cumpli cu tur e requisitonan, zeg maar, cu en general tur studiante ta busca pa sa di un empresa. Anto esey ta pa loke ta redaccion e aporte cu nos a duna of e cambio cu nos a trece pa cu e edicion aki. Aparte di e cambio ey tambe e edicion aki ta hopi mas grandi te cu awor nos tin 33 empresa cu ta bay participa. Den 2008 nan tabata 27 si mi no tin hera. Anto tambe nos tin un special pakket caminda esnan cu no por bini aki na na Hulanda mes pero toch ke drenta den contacto cu e profesionalnan of e studiantenan ta manda un video y folder. Nos a sòru pa tin hende cu ta pasa na e stand wak e videonan tuma informacion pa asina tambe por tin mas bereik. Pasobra ya bo tin cu tene cuenta tambe cu no ta tur organisacion por bini pero tòg nan tambe tin mester di hende. Anto ku e spesial pakèt aki nos a purba di pusha pa tur nan tambe por tei pa loke ta e basis pakèt. Dus esei ta esnan kaminda e empresa ta un stand pa e por ta presente i duna informashon. Tur eseinan ta lastimamente yená kaba, nos no tin mas lugá. Pero esnan ku ta interesá di partisipá alsnog por mèl nan mes ante dia dieseis di aprel. Pa hasi uso di e spesial pakèt i nos por brei e pakèt aki asta uit pa duna e organisashon tambe e chèns di voorgesprek ku e kandidatonan ku ke tene un gesprek ku nan. Wel nos di Nos TV ta sumamente interesa tambe den e videonan akinan pasobra nos por yuda bosnan publik'el pasobra nos ta kere, nos ta spera ku den futuro tambe nos por mustra na e islanan kiko ta e bedrijfscultuur no, ken ta e hendenan, kon e ambiente ta i tambe kiko bo por spera. Anto nos ta bisa manera diferente politico tambe pa nan tene cuenta cu ayanan tambe lo mester bay haci cierto cambionan, esta cambio pa mustra cu e hende cu ta scoge pa bay cu nan ta bon bini tambe, no yama nan macamba preto cu sa sa tur cos mas miho y esnan cu ta bay no pensa cu nan sa tur cos mas miho. Ki dia e evento aki ta tuma lugar? E evento ta tuma lugar dia diesinku cu dieseis di mei, dia diesinku tur bishitante ta haña chens di pasa na e stand nan tuma informacion. Pa dia dieseis e beurs ta solamente abrí pa esnan ku ta bai un gesprek ku e diferente organisashonnan. Anto mas atardi nos ta bezig ta planeando pa organisá un netwerkborrel pa esnan ku no ta logra yega djasabra pero tòg ke netwerk papia ku hendenan informalmente. Nos ta bezig ta analisando wak kiko ta e posibilidatnan pa nos organisá esei. Dus keda pendiente. Asina nos tin mas informashon over di e netwerkborrel aki tambe. Nos ta laga tur hende sa. Djasabra tambe pasá tin un symposium en samenwerking ku SOAB. Dus naturalmente mi ta hasi uso di e oportunidat aki pa invitá tur hende tambe pa dun mee na e symposium aki di nuebe or pa diesdos or di meinta. Sede djasabra awor? Djasabra diesinku, no awor aki pero. Djasabra diesinku. Dus e parti meinta di e symposium anto e. E evenement, e carrièrebeurs mester di 12 pa 8 di anochi. Anto e symposium ta bai trata un parti di desmantelacion. Dus bai mas leu, anto bai verdiep nan mes mas tantu, teniendo cuenta cu e necesidad di informacion cu nos como studiante y profesionalnan mester di dje na Hulanda over di e desmantelacion. Nos ta na mei, pero bo sa dies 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 ta un fecha sumamente importante. Bo ta nota serka studiante ku tin sierto interogansia ariba kiko e kambionan aki lo nifiká pa si nan ke bai traha bèk, anto kosto di bida, ke tipo di kos asina nan. Bo sa pensa riba esei òf esei ta mas despues? Pa loke ta e simposium? No, mi ke mende pa esnan ku ta ku ke bai en general. Sí, nos a pensa riba esei, ta p'esei tambe nos a invitá Antillenhuis, kual tambe ta bai tin presente i asta pidi Eilandgebied di Sint Maarten i Eilandgebied di Kòrsou, kual na último momento tambe a join nos, dus Eilandgebied di Kòrsou tambe ta bai tin pa nan por duna informashon over kiko nos por verwagt di dies dies dies, kiko ta e kambionan presis, kiko ta bai nifiká pa loke ta oportunidatnan di trabou, kiko nos tin ku tene kuenta kuné ora nos bai bèk. Dus tur eseinan, aparte di e vakaturesnan, tambe nos a purba di trese e informashon ei, no solamente di dies dies dies, pero tambe kiko tur nos mester regla pa ora di bai bèk, pasobra esei tambe ta importante. Anto ya nos a bai purba haña informashon tambe over di gastunan di verhuizing, unda bo por wak kas, tur eseinan tambe. Ta kosnan ku e kominsha tambe ta bezig ta buska informashon ya asina e beurs ta un beurs kompleto. Dus e ta enfoká kompleto di A te Z riba buska hañamentu di trabou riba e islanan anto tambe e re-imigrashon. Anto e materialnan ku bo a bisa ora boso a evaluá ku ta asina importante boso a sinti dje publik tambe ku nan ta kere boso nan lo pone riba boso site? Sigur sigur. E site ta bai keda un site continuo. Tabata asina cu ta ora e evenemento ta den in the making so e ta activo pero for di e aña aki e site ta bai keda activo den futuro bai. Dus esey ta un dje cambionan tambe zeg maar cu nos ta bini cune. Dus diversidad, mas informacion, e contenido di nos profilenboek cu awor nos a cambia e nomber tambe tin cu pero esey ta keda un sorpresa. Tambe ta mas riku na informashon, tantu pa e esnan ku ta buskando trabou anto tantu esnan interesá pa bai bai. Pa nos televidentesnan di Nos TV ku ta skucha nos riba www.nostv.com tambe riba RTV shete, bai akostumbrando ku e kara kinan pasobra Milagros lo ta bai ta un di e karanan pasobra Nos TV ta bira bosnan kanal ofishal di komuniká tokante di esaki. Djawokinan te ora di E evento, anto nos bai wak si nos tambe lo tin un sorpresa riba e di, pero nos bai splika bosan despues. Bon, por ultimo mi kier a invita tur studiante, tur profesional, famianan, si bosan tin famia, amigu, laga nan bini, si bo no tei, bo no ta bini pa buska trabou, bini pa bo netwerk, pasobra esei tambe ta importante, sera konosi ku e hendenan, wak sa for di awor ki kiko nan ta verwagt di bo, nan ta ofrese stage, nan ta ofrese trabou, dus bini. I buska informashon ku bo mester. Bo no sa nunka kiko por pasa mañana ku bo ta disidí tòg ku bo ta bai. Pues Cuminsa build up un network, esey ta hopi importante tambe. Ok, danki pa e informacion, ta bastante completo, pero ja, nos ta spera mas, nos kier mas y mas pa nos tene tur cada biaha cu pidi mas informacion, ta hopi informacion. Si, keda pendiente, pasobra mas ta bini sigur. Masha danki.